Salut, voici donc le résultat final de l'étamage de la joue d'aile gauche. Donc là j'ai tout fini. Donc là tous ces petits ronds ici, en fait ça c'est quand je reviens comme à la tôle. Donc là on voit plus les soudures. Donc c'est vraiment pas épais là. Il y a juste un léger film là d'étain là, juste pour comme je disais, c'est ça, la cacher un petit peu cacher la soudure. Voilà. Donc ici c'est l'alignement avec l'aile que j'ai monté. Pour voir. De toute façon ici après il y aura un joint là, il y aura le joint d'aile. Donc là ici là vous voyez des fois il y a des petits, c'est comme c'est quand même assez bien là. Mais il y a un petit jour là, plus de jours ici que là, vous voyez. Bon, ça à mon avis avec le joint d'aile on va arriver à récupérer le défaut. Voilà, juste devant un petit peu ici pour donner une idée. Voilà. Donc tout est fini. Donc là je pense que toute cette partie là est complétée. Je vais pouvoir ensuite passer c'est ça, un film époxy. Sans doute qu'il y aura un léger film un petit peu de poté là, question de mettre la surface ultra lisse là, vu que c'est peint en noir. Voilà, et là juste un petit peu l'intérieur. Sur l'intérieur d'elle j'ai pas mis d'étain du tout. On voit même plus trop la soudure, on la voit un petit peu ici là, mais là c'est quand même assez propre. Donc voilà, je vais voir un petit peu l'intérieur. Tout est à peu près fini. Tout est soudé, là il est remonté. Donc là il va falloir que je ressoude le bol de phare dans une prochaine étape. Voilà, c'est tout, à plus. Bye bye. Bye bye. Voilà, allez, fini, ciao.